Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Gimana kabar Anda hari ini? Saya doakan Anda selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih telah menonton video kali ini. Dan pada video kali ini saya akan berbagi tips agar bisa mengeluarkan lendir berkali-kali atau mengeluarkan lendir dengan cepat dan sangat banyak. Cara ini adalah cara yang sangat alami namun sangat ampuh untuk mengeluarkan lendir sampai berkali-kali. Bagaimana caranya? Sebelum kita lanjut ke caranya, kita kenalkan terlebih dahulu bahan yang akan kita gunakan. Bahan yang pertama adalah madu murni dan bahan yang kedua adalah jeruk nipis, di mana kedua bahan ini sudah terbukti sejak dahulu bisa mengeluarkan lendir hingga berkali-kali. Bagaimana cara penggunaannya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Sebelum kita lanjut, alangkah baiknya bila Anda mendukung channel ini agar semakin bermanfaat dan semakin berkembang dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru atau info terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan. Baik pemirsa, kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu kedua bahan ini. Yang kedua, Anda persiapkan satu buah gelas. Langkah pertamanya ialah Anda masukkan terlebih dahulu madu murninya sebanyak 1 sendok teh. Kemudian Anda iris terlebih dahulu jeruk nipisnya menjadi 2 bagian. Setelah diiris menjadi 2 bagian, Anda peras ke dalam gelas. Setelah itu Anda tuangkan air hangat sebanyak setengah gelas saja. Perlu diingat airnya yang masih hangat ya para pemirsa. Kemudian Anda aduk-aduk hingga bahan-bahan ini tercampur rata. Setelah bahan-bahan ini tercampur rata, Anda tinggal mengkonsumsinya saja. Dan cara mengkonsumsinya sangatlah mudah. Anda tinggal meminumnya, dan cara meminumnya yaitu Anda minum 2 kali sehari sesudah Anda makan atau perut dalam keadaan tidak kosong. Minumlah secara rutin. Insya Allah lendir-lendir akan segera cepat keluar dan akan bersih dari tubuh kita, baik itu lendir karena batuk maupun lendir di paru-paru. Baik pemirsa, itulah tips tentang cara mengeluarkan lendir akibat batuk berdahak maupun lendir di paru-paru. Semoga tips ini bisa bermanfaat bagi para pemirsa semua. Selamat mencoba dan terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.